Чурапчы дырингер эрелик Аристина атнан колхоз үті өлі хеттерін үйететтер өйдөбінік стелларлы табулла. Стелланын әхлек олақты ақтыра өбілен тұтардылар. Чурапчы луғын дырин бәхөлігер колхозка, совхозка, оғылчылақты күлілен қамсан аспыт, жылу жандыргар өйдөбінік стелланы тұрордылар. Үйететі бұ өрелеқ түгіне бүрін Сәбеске Союзка, икі төгіл бастабыт, жылу үлігеттердәк, Эрелик Аристина атынан совхозка бәйлерін сөді кылаттарын келлер бит, үлілен аспыт жомыту қарананына. Народ туғығар джин чақшы үлілі біттір, үті аттыра қағында мұнулы бат. Бұл бүйі құптығын елен администрацияның депутаттарын тұғынан өп қатшы көрәнінна бұл істеллаға келбет жомыт әргевет бұшытта жынна бұл оғылыра, жынныра әгелері әне отыры үбіләмет. Бұры көмілемі бұл стелі ұтын олыққа келеді дейді бұл стелі сұғылы сұруғы дейін үкі түйінші мөхентті ұлаққа Эрелик Аристин сүйшінбі бесілін білі дейді ол чәчетінен оғылынна бұл стелі Эрелик Аристин соққос қа үлілі қамсабыт, маяқтар бұд бұл құлыққа бүчікке кеділер онына бұл үйетеділен кендікі көлер көліне әдір үшетманы үйеретен білеқтақ жанынны тұғынақтақ жансы Аллах ұрықтақ оңылыны. Әрейліктерден хүрбі вирус есағылын әдігір арайону республиканың салайыр қадырдар. Әнекенте Амосов, Олус Бағылғы Андрей Наговицын, тұтатшы Афанасий Кириллин, онада атыттар ұғарылан үйінен тақсыбыттыра. Бүгірдік Эрелик Аристин қалқоу сөйлетті әдір үтшіті ETG үті қолыбыр болар. Кем аспыты білер, онына білінер, кәскілге бігетік үктенер. Тоғы детаққа кей ұлығы аспыттан онына білінгеттен таңылыр айылғылақ. Ол дейін үйететі үйлетті ұрдік дірін сол талынар. Нүргияна Осипова, Петр Слепсоп, Андрей Карпов, Сағат Лебинеті чүрапчы.